espacio no existía. Una antigüedad donde no había distinciones como amplio y estrecho, grande y pequeño, rápido y lento. En el silencioso espacio vacío se producen fisuras y explosiones, dando origen a las estrellas. Estas estrellas se dividen y absorben repetidamente, formando constelaciones, y las 12 casas son tocadas. Estalla una guerra entre facciones centradas en grupos que valoran la armonía y el equilibrio entre las estrellas y Sagitario, que buscan crear el caos en el universo. La feroz batalla entre las facciones continúa durante mucho tiempo en la infinita galaxia. Géminis y Sagitario se enfrentan en la última batalla para poner fin a esta guerra. Las flechas impregnadas por la sangre dorada de Géminis se convierten en lluvia sobre la tierra. Forgive me,